chamung numro tamno tinor tin abo batha bilano sini kok borok media rong nang bele bele hambai rina mo songo tam hungkai borok hasal sampa tai kuna kunini no tu chini mogol ganawo nungma bagai abon bagai seng chini parani trop tai ani trop tai bele khe hambai mario tam hungkai seng tini Christmas jisu asaimani salo jotono khatang khaja kai pala lai tongo hingga kai jotono nai thotong nu photo kai kanglai tumlai berlai tongo apuni bagai no tini je koborong no kicha micha mai bai mui bai khai seng tini bagna ni phayo babo bakha khorok busung no nor tin abo hai babo su dortei seng 10 jona moton mankha tebo mankhai tebo rina ni seng chai to lai ni tongo ori thane ke boni chupa chuda to ke ni chupa chu grei chini poribar kaisa no seng wan chu lai o rina ni chu bai lai nan nei phailai o tong thong ni salo tai jisu asai mani salo tini ne hai dino nong baba hai ko rok gesaram busung tong ko sung de lukorong nai tong nai o mang no tini ne hai dino joto chini tirprabasi ni bororong no jani jani am jayo joto jaga no je nukya kana khora guzarano muti haikai joto chubai makai belai hampungnai abun bagai ang borong no koimu koyu norong mo khorok busung no bagna hini nor tini wan singi phaimani oborong seng to tini inkutel joton kompano 30 jona moton no bagna ni hini phaimani taksu dora 9-10 jona moton mankha erpore tebo mankhai tebo ri oi thanai hini nyawan solai tong dara ni sini mung rokhai ani sini mungkai angkai an paraka athai bari tai ang pura mothan member mane abo baba hai mo thani abo hungkai chini parties chas ni mothani member dara no hamme